Baik, Bapak-Ibu kemudian yang hadirin yang berbahagia, sebentar lagi kita akan bersama-sama mendengarkan dan menyaksikan special award yang akan diberikan kepada kepala unit. Ini untuk 3 tahun berturut-turut, luar biasa sekali, 3 tahun berturut-turut, 4 tahun berturut-turut, dan juga 5 tahun berturut-turut. Ya, ini merupakan special award nih, pastinya masih dalam rangkaian SPK Award 2021. Dan langsung saja, kita akan